naran João Inácio, mas husi família sempre ema bolu ha'u Johnny. Ha'u-nia naran Octavia Yati do Rosário, ema sempre bolu ha'u ho Yati. Ha'u, ha'u-nia kaben, ami harii família ida-ne'e komesa husi 2000 to'o à data. Ami kaben kazamentu tuir igreja nian komesa iha 2007. To'o ne'e hanesan vida moris ne'ebé ami pasa 22 tahun ona. Ba ha'u família harmonia ita kaer xave tolu de'it. Ita dame, ita kria dame iha família laran, ita hanesan kejujuran ho simu malu de'it. Parte tolu ne'e ó kria iha família laran, ó sei família ne'e sei la'o ba oin sei di'ak. Buat ida faz servisu ne'e ita nu'udar feen online, buat ida tarefa ne'e sempre iha. Tenke tarefa servisu ne'e tenke iha. Ne'e para servisu ne'e kmaan ba uma laran. Ita labele servisu labele ba parte ida de'it. Ita kuandu servisu mak fó de'it ba be, ferik-oan mak servisu ne'e mós ladún di'ak. Ita mane de'it mak servisu mós ladún di'ak. Rua ne'e tenke faz servisu para hanesan hanesan. Hanesan, servisu kmaan hanesan, todan hanesan. Iha dezafiu barak tebetebes. Maibé ne'e hanesan temperu ba uma-kain ida. Temperu ba uma-kain ida, maibé kan ita hetan, ne'e mak hanesan ita hetan ne'e dezafius, hanesan problema, dúvidas ruma, ita tenke rezolve, i metade tenke rezolve, ka buka solusaun ho ulun malirin. Karik ita servisu be barak liu, ita sai ba liur, ita mós mai buka tempu tenke hamutuk ho sira. Tenke kria buat ida be unidade família laran ne'e tenke iha. Nah, ne'e mak hanesan tempu ne'ebé iha, ó tenke hamutuk ho família, bainhira hanesan be ó servisu kole demais ó bá mai maibé, ó-nia tempu ida be jere ba família ne'e tenke iha. Harii uma-kain ita ida-idak servisu, ita hala'o ida-idak nia servisu iha loron. Maibé kalan ita tenke hamutuk, tuur hamutuk, han hamutuk, ita tenke tuur iha meza ou ita tenke reza. Hotu, bainhira hotu, ita tenke refleta ita-nia an ba iha loron ohin. Ohin servisu saida ita share ba malu. Ita share ba malu. Ne'e dehan apá, ha'u-nia servisu hanesan ne'e, eskola di'ak ka lae, ita husu tuir labarik nia be progresu ida ohin loron ohin ne'e. Aat ka di'ak, ne'e mak ita, buat ida ne'e mak ita bele kria buat ida be harmoniza uma laran ne'e, uza be métodu sira hanesan ne'e. Tanba ne'e tanggung jawab berat ba família uma laran. Ne'e buat servisu ba fahe ba malu ne'e, tanba responsavel ba futuru labarik nian. Fó benefísiu, fó servisu ba malu, ami tenke komprende malu, tenke rona malu, importante liu mak ida-ne'e.